베트남에 있어요. Şu an ben Vietnam'dayım. 여기 왜 왔냐면은 베트남에 한국 사람들 되게 많이 살고 있거든요. Şu an Vietnam'da da çok fazla Türk yaşıyor. 한국인 많이 살고 있다고 한국인. Koreli aman Koreli fazla yaşıyor diyor kafam. 여기 이제 한국인들 많이 사는데 여기에 이제 저희 파트너의 이제 소비자분이 좀 여기서 물건을 되게 많이 또 구매를 하시고 또 소개를 해주시는 분이 있는데 그분이 여기서 사업을 크게 하셔가지고 또 이제 그분이 또 괜찮은 분들을 많이 소개해 준다 그러셔가지고 또 이쪽으로 와가지고 좀 도와주면서 저희도 이제 또 베트남에서 또 이제 휴가도 즐기면서 지금 사업을 하고 있고요. Vietnam'da bizim olan bir partnerimizin de tanıdığı bir kişi çok fazla ürünü kullanıp bu ürünü çok fazla sattığından ve çevreye çok fazla tanıttığından dolayı biz de o kişiyle buluşmaya Vietnam'a geldik. Yani şu an hem iş hem de çok güzel bir seyahat, tatil yapıyoruz. 네, 그래서 되게 좋은 것 같아요. 이렇게 어디서나 이렇게 일을 하고 또 돈도 벌고 하는 게 진짜 메리트 있는 일인 것 같아요. Bu yüzden nereye gidersek gidelim hem para kazanmak hem de böyle seyahat yapmak bu işin en çekici noktası. 네, 누구나 사실 이런 삶을 꿈꾸죠. Kim olursa olsun böyle bir işi hayal eder. 누구나 이렇게 살고 싶지만 사실은 어, 쉽지가 않죠. 근데 이제 저희는 애터미를 선택했기 때문에 그럴 수 있죠. Birçok insan bunu hayal eder ve ulaşması zordur ama bizler Atomi'yi tercih ettiğimiz için bu iş yani bu bizim sahip olabileceğimiz çok normal bir tarz. 저희가 애터미에서 잘 되려면은 뭘 해야 되는지 제가 오늘 조금 설명을 드릴 건데요. Bugün Atomi'de iyi yani Atomi işini iyi yapmak istiyorsak hangi noktalara dikkat etmeliyiz? Bunun hakkında biraz konuşacağım. 어차피 우리가 지금 들어오신 분들이 다 사업하시는 분들만 들어왔잖아요. Şu an toplantıda olan kişiler sadece bu işi yapan kariyerler olan insanlar. 그렇기 때문에 제가 좀 조심해야 되는 거, 그리고 하면 안 되는 거 좀 자세히 설명할 거니까요. 혹시 아직도 안 들어온 사람이 있으면 다 들어올 수 있게 좀 도와주세요. Bu yüzden bizler de bu işi yürütürken dikkat etmemiz gereken şeyler ve önemli olan aslında noktalar hakkında bilgi vereceğim. Bu yüzden katılmayan kişiler varsa yine bir kontrol edip iletişime geçin. 첫 번째 주제는 뭐냐면은 마케팅 플랜에서 아직 이거 모르시는 분들이 좀 있어가지고 제가 이거를 좀 설명을 드리려고 하는 게 있는데요. Toplantının ilk noktası kazanç planında yer alan ama bazı insanların gözünden kaçıp bu bilgiye sahip olmadığı bir nokta üzerinde durulacak. 아니, 마케팅 플랜 다 아는데 무슨 말이냐 하시는 분들이 계실 수 있거든요. Ben kazanç planının her ince ayrıntısına kadar biliyorum. Acaba bu nokta ne diye düşünen kişiler illaki olacaktır. 지금 이 화면 보이시죠? Leopa. Ekranı görüyorsunuzdur. 자, 저희가 이거를 제가 조금 설명을 드릴 거예요. Buradaki ince ayrıntıyı aslında sizlere açıklamak istiyorum. 자, 도인 포인트가 저희가 뭐 30만, 70만, 150만, 240만 뭐 이렇게 아시는 분들이 사실 많잖아요. Kişisel puanların 300 bin puan olması, 700 bin puan olması, 1,5 milyon ve 2 milyon 400 olması yani bu standartları hepiniz biliyorsunuzdur. 네. 사실 이 애터미에서 가장 중요한 게 본인 포인트가 최소 10,000포인트 이상은 돼야지 내 좌측과 우측 그룹에서 들어오는 그룹 포인트를 쌓을 수 있단 말이에요. 가질 수 있다는 거죠. Tabii ki Atomi'nin kazanç planında ilk basamak ve en önemli basamaktan biri olan kişisel puanınız 10 bin puan üzerinde girişimcilik başvurusu yapılmış olduğu durumda ancak alttaki puanları sizler için onaylanır ve bir komisyon aslında komisyon kazanmanız için sayılır. 당연한 거죠. 10,000포인트 이상이 있어야지만 그렇기 때문에 이거는 당연히 우리가 알고 있어야 되는 중요한 숫자인 거죠. 그리고 사업을 시작하시는 분들한테는 10,000포인트 이상은 그래도 구매를 하셔야지 그룹 포인트가 쌓인다라고 우리가 얘기를 해야 되고요, 또. Tabii ki bu bizim bu işi yapan kişilerin gözden kaçırmaması gereken ilk basamak. Biri de yani sizler de sahada çalışırken girişimci olmak isteyen birini bulduğunuzda yapmanız gereken ilk şey o kişinin kişisel puanını minimum 10 bin puan oluşturmalısınız ki o kişinin alttaki puanları kendisi için sayılsın. 그리고 저희가 이제 그 다음 포인트, 에이전트, 이거 테미실리? 이거 되려면 30만 포인트가 돼야 되는 게 맞죠, 보통은? Daha sonrasında temsilci kısmına geldiğinizde hani temsilci kısmında ise kişisel puanınızın minimum 300 puan, 300 bin puan olması gerekiyor. Böyle biliyoruz biz bu standardı. 자, 그리고 이 오젤도 70만 포인트, 그리고 이 베이가 1.5밀리언,
이게 2.31년 이렇게 있어야 되는 게 맞잖아요, 원래는. Daha sonrasında özel temsilci olduğunuz durumda kişisel puanınızın 700 bin puan olması gerekirken bayi olunan durumda 1,5 milyon, özel distribütör durumunda ise kişisel puanınızın 2,4 milyon olması gerekiyor. 근데 있잖아요. 이 포인트의 기준이 이것 또는 이거라는 이 조건들이 지금 다 하나씩 있잖아요. Tabii ki burada her kişisel puana göre bir şart var. 이건 아래에 있는 거를 그냥 안 보시고 이제 그냥 위에 있는 것만 보시고 사업하시는 분들이 사실 좀 많아요. Tabii ki bu tabloya baktığınızda sadece temsilcide kişisel puanın 300 olması gerekiyor ya da özel temsilci kişisel puanın 700 olması gerekiyor gibi ilk baştaki yazılar okuyup onun altındaki yazılara dikkat etmeyen çok fazla kişi var. 우리가 보통 이제 뭐 당연히 로얄 마스터가 되려면은 뭐 스타 마스터가 되려면은 아니면 뭐 샤론이 되려면은 포인트가 당연히 본인 포인트가 240만 있어야 되는 거 아니야라고 생각하시는 분들이 많은데 그렇지 않다는 거죠. Yani diyelim Star, Sharon Master'lıktan itibaren Star Master veya Royal Master olmanız durumunda benim kişisel puanım 2,4 milyon olması gerekiyor diye düşünen kişiler varsa yani illaki benim kişisel puanım 2 milyon 400 olmalı ki ben bu kariyerle ulaşayım diye düşünen kişiler varsa aslında tam olarak böyle değil. 우리가 본인 포인트가 150만 포인트여도 자 여기 보시면은 이 전달 그 전달에 소실적에서 최소 480만 포인트 이상이 생기면은 150만 포인트 이상인 요 사람들에 대해서 요 캔디 포인트 요거를 인정을 해준다는 거예요. 오빠 그걸 다시 말해줄래? 끊겼어. 혹시 모르니까. 그러니까 지금 이거 보시면 조건이 봐봐요. 240만 또는 본인 포인트가 240만 또는 그 전달에 작은 그 콜에서 작 쿠추 콜에서 최소 480만 이상인 사람에 대해서 똑같이 요 150만 포인트여도 요게 조건이 되는 사람에 대해서 240만 포인트처럼 인정을 해준다라는 조건이 있는 거죠. Mesela en sondaki özel distribütör kısmına baktığınızda kişisel puanınızın 2,4 milyon olması veya bir önceki ayda küçük kolunuzda minimum 4,8 milyon puan birikmiş olması demek aslında. Sizlerin kariyere giderken sanki kişisel puanınız 2,4'müş gibi aslında sayılmasını sağlıyor. 그러면은 이 말은 뭐냐면은 150만 포인트여도 전달에 내가 매출이 있으면은 그 매출 기준에 따라서 240만 포인트를 꼭 안 채우더라도 가능하다는 얘기잖아요, 그게 결국에. Yani diyelim benim kişisel puanım 1,5 milyon ama ben tabii farklı kariyerlere meydan okuyacağım. Yani kişisel puanım 1,5 milyonken 2,4 milyona çıkmasa da ben bir önceki ayda olan küçük koldaki puan şartını sağlarsam kişisel puanım 1,5 olduğu halde bir üst kariyere de gidebilirim. 그러면은 자, 이거는 제가 이제 이걸로 설명을 들었는데 만약에 이걸로 설명을 해볼게요. 70만 포인트인 사람이 Şaram. 있어요. 근데 Hı. 이 사람이 다이아가 되려면 보통 우리가 150만 포인트가 돼야 된다고 얘기를 하잖아요. 근데 그게 아니라 어 보시면은 그 전달에 300만 포인트 이상이 소실적에서 올라온 사람인데 70만 포인트예요. 그러면 150만 포인트에 해당하는 요 베이 요거를 인정을 해준다는 거죠. Mesela diyelim kişisel puanınız 700 bin puan ve sizler de bir sonraki yani daha sonrasında Diamond Master olmak istiyorsunuz. Diamond Master olmak için kişisel puanın 1,5 olması gerektiği şartı biliyoruz. Veya kişisel puanınız 1,5 olmasa da kişisel puanınız 700 olduğunda yine önceki ay küçük kolunuzdan minimum 3 milyon PV yükseldiğinde sanki kişisel puanınız 1,5 milyonmuş gibi onaylanıyor ve yine kariyere gitmenizde herhangi bir engel teşkil etmiyor. 이거 모르시는 분들 많죠. Tabii ki bu özelliği bilmeyenler çok fazladır. Belki yeni duyuyorsunuz. 이거 제가 사실은 이거 어, 왜 이거를 매번 마케팅 플랜에서 제가 설명을 안 했는지 아세요? Tabii ki şimdiye kadar bizler kazanç planı anlatımı yaptığımızda neden bu noktanın üzerinde durmadığımızı biliyor musunuz? 이거 사실 한국에서 이거 하는 팀 없어요. Kore'de bu yöntemi kullanan bir takım yok. 한국은 그냥 본인 포인트 30만, 70만, 150만, 240만 그냥 채워버리거든요. Çünkü Kore'de genelde insanlar kendi kişisel puanlarını 300, 700, 1,5 milyon zaten dolduruyor. 왜 채우냐면은 어차피 한국에서는 물건도 살 것도 많고
본인 포인트 채우는 게 그렇게 어렵지 않아가지고 사실 그렇게 하고 있어요. Neden böyle yapıyorlar derseniz de Kore'de zaten alınması gereken ihtiyaçları karşılayacak çok fazla ürün olduğundan dolayı insanlar da sürekli alışveriş yaptığı için aslında kişisel puanları doldurmak o kadar da zor bir şey değil. 그리고 두 번째는 뭐냐면은 예전에 이걸 했던 팀이 있었거든요. 한국 팀. 근데 그 팀이 이거 했다가 직급 도전에 실패했어요. Ve ikinci bir seçenek de yani ikinci bir neden de anlatmamızın Kore'de eskiden bu yöntemi kullanan bir takım vardı. Ama bu takım tabii ki hesaplama çok fazla hesaplamalar gerektiğinden dolayı yaptığı bir hesaplama hatası yüzünden tüm meydan okuma başarısızlıkla sonuçlandı. 이게 본인 포인트가 이게 30만, 70만, 150만 이렇게 알고 있으면은 그냥 들어가서 보고 이렇게 하면은 위에 있는 직급자 입장에서는 바로바로 이렇게 체크가 가능한데 사실은 모든 사람들이 본인 포인트가 이렇게 일정하지가 않고 소실적 기준으로 전달 이 기준대로 만약에 한다고 하면은 큰 직급 갈 때 실수가 날 수 있는 확률이 있거든요. Çünkü bu meydan okuma tek başına yapılan bir meydan okuma değil de üstteki liderler ve alttaki kişilerle beraber yapılan bir büyük bir meydan okuma olduğundan dolayı tabii ki üstteki lider açısından da alttaki birinde meydan okuyan liderin kişiseline girip 300 300 700 700 buna göre komisyonları hesaplaması kolayken böyle olmadığı durumda yani diğer bu hesaplamaya gidildiğinde bir önceki ayda zayıf kolun toplam puanına bakma gibi bir sürü hesaplama gerektirdiği için birbiriyle bağlantılı. Aslında hesaplama hatası yapmaya oldukça elverişli bir ortamdı ve böyle oldu. 이거 어, 혹시 이해 안 가시는 분 Bu özelliği anlamayan var mı aranızda? Yani bu mantığı. 채팅으로 적어주실래요? Anlamadığınız yeri mesajla yazabilirsiniz diyor. 이거 듣고 다 이해가 가나 봐요. Demek ki anladınız diye düşünüyor. 이게 있잖아요. 자연스럽게 내가 만약에 소비자들이 좀 많죠. 그럼 당연히 이 기준을 항상 통과할 수 있어요. Tabii ki bu özellik ne zaman işe yarıyor derseniz de çok fazla tüketiciniz varsa, bu kariyerinizden bağımsız çok fazla tüketiciniz varsa o zaman oldukça işe yarar bir yöntem. 음. 뭐 지금 이해가 안 가신다는 분들도 조금 계시는데 할인 너가 좀 설명을 좀 해줄래? 와, 지금 레스토랑 언니가 뭐지 처음 들어와서 못 들었대. 이거 배고 이렇게 작은 걸 이렇게 하는 거 서실적이잖아. 이렇게 포인트 어, 예를 들면 한 줄은 500만, 한 줄 100만이면 안 되잖아. 그래서 그 서실적인 말은 매출 제일 안 드는 줄이지. 내가 설명할게. 그치. 매출이 안 나오는 라인이지. 대실적이 아니라 소실적 얘기하는 거지. Okey. İlk olarak Ayşe Hanım sizin sorunuz küçük kol dediğimiz az üyenin olduğu kol mu? Hayır. Bu mesela diyelim bir aylık süreçte sizin bir kolunuzdan diyelim 5 milyon PV çıkmıştır. Diğer kolunuzdan 1 milyon PV çıkmıştır. O zaman siz diyelim özel temsilci için olan şartı sağlamazsınız. Bu önemli olan sizin hani bir kol yani minimumda iki kolda tabii ki minimum yasası gereğince işte, özel temsilci diyelim kuralını sağlamak için diğer kolunuz 3 milyonsa bir kol hani zayıf kol dediğimizden de yani iki koldan birinde satışların minimum 1,4 milyon olması gerekiyor. Diyelim bir kolunuz 3 milyonken bir kolunuz 1,4 milyonsa şartı sağlarsınız ama bir kolunuz 3 milyonken bir kolunuz 1 milyonsa şartı sağlamazsınız. Bu yüzden burada bulunan işte 600 puan ya da 1,4, 3 milyon ve 4,8 milyonların tamamı aslında kola göre yani zayıf kola göre yani satışın en az çıktığı kolu bakmak gerekiyor. Tabii ki bir periyot sağ kolunuz yüksekken diğer periyot sol kolunuz yüksek olabilir. Burada da hani zayıf kolda en az satış çıkan koldaki toplam puana bakılacak. Okey. Bu biraz 그래서 önce Canan 이거 abla. 계속 말해. 계속. Canan abla senin sorduğun soru da Pelin abla cevaplamıştı. Bu bir ay, ayın 1 ile 15 ya da 16 ile 31 değil bir ayın tamamı. Yani bir önceki ayın toplam satışı geçerli. Okey. Sorma estağfurullah. 그래서 이거는 어, 이제 못하는 경우가 있거든요. 못하는 경우가 언제냐면은 이제 글로벌 멤버십 있죠. 이제 새롭게 오픈하는 국가들. 거기에 계신 분들이 예를 들어가지고 나는 오픈하자마자 바로 뭐 다이아를 도전할 거야. 뭐 샤론을 도전할 거야. 그런 분들은 사실은 이걸 할 수가 없죠. 왜냐면은 전달 실적이 있어야 되는데 오픈하자마자 바로 도전한다는 게 불가능하겠죠. 그거는.
Tabii ki bu tabii kazanç planında bu özellik, yani bu alternatif seçenek yazmış olsa da bunun uygulanmadığı durumlar da var. Örneğin mesela diyelim bu şube farklı bir yurt dışı şubesinde bu daha bu ay Atomi açılmışken hemen ben Diamond'a gitmek istiyorum ya da hemen ben bir üst kariyere gitmek istiyorum diyen biri için bir önceki ayın satışı olmadığından dolayı bu şart, yani bir önceki ayın kısa kolun toplam puanı gibi bir alternatif uygulanamaz. Çünkü zaten yeni başlayan bir şube için. 이거를 이제 보통은 이제 사실 스폰서분들이 본인 포인트를 많이 이렇게 좀 채워주려고 노력을 하죠. 리더분들이 이제 같이 일을 하시는 분들이라면은 그분들 포인트를 최대한 빨리 채워가지고 돈을 받을 수 있게 저희가 도와주잖아요, 원래. Yani bizler aslında sponsorlar, bizlerle beraber çalışan liderlerin, hani bu işi yapmak isteyen liderlerin genelde kişisel puanını olabildiğince hızlı bir şekilde tamamlamak için yardımcı oluyoruz. 근데 이걸 하는 팀들은요, 이제 팀마다 성격이 좀 다른데, 이걸 하는 팀들은 이제 그게 좀 힘든 사람들. 그러니까 스폰서분들이 물건을 많이 구매해가지고 본인 포인트를 채워줘야 되는데 그걸 하기가 어려운 팀들은 좀 이렇게 좀 한국에서는 하시는 분들이 있긴 있어요. Hı. Tabii ki böyle oldu, hani böyle sponsor tarafından yardım edildiği durumda kişilerin kişisel puanı hızlı bir şekilde tamamlanabiliyor ama Kore'de sponsorundan fazla yardım alamayan ama hani bu işi yapmak isteyen ama kişiler de genelde bu yöntemi kullanan kişiler bununla kaynaklı. Yani kendi kişisel puanını sponsorla yardım almadan e, o şey doldurması uzun sürdüğü için bu yöntemi kullanan insanlar da var. 무슨 말이냐면은 많은 사람들이 스폰서가 이제 다 같이 이렇게 열심히 하다 보면은 이 사람 포인트도 당연히 채워줘야지 하면서 계속 채우면서 이렇게 갈 거 아니에요. 근데 그게 아니라 완전히 그냥 그 라인이 이상한 라인들이 있거든요. 한국에. 그런 라인들은 이게 안 되니까 본인 포인트 채우는 게 힘드니까 이런 식으로 사업하시는 분들이 있다는 거예요. 제 말은. Tabii ki normalde bir hani sponsorlar her işlevi yerine getirdiğinde ya da orada bir gerçekten grup bütünlüğü olduğunda sıkı çalışan bir kişi varsa ve sponsorun herhangi bir siparişi varsa o kişinin altından giderek tabii ki o kişinin puanını hızlı bir şekilde doldurmaya yardımcı olabilir. Ama Kore'de sizin düşündüğünüzden çok daha garip aslında gruplar var, kollar var. Böyle olduğu durumda da o kişinin herhangi bir yardım alma gibi bir durumu yok. Böyle olduğu için de hani o kişinin kişisel puanını oluşturması biraz zaman alıyor. 이거는 이렇게 이런 조건이 생긴 건요. 얼마나 됐냐면은 제가 이제 애텀이 딱 시작했을 때 이 조건들이 생겼어요. Bu şartlar hani bu alternatifler ne zaman oluşturdu derseniz ben Atomi'ye başladığım yılda bu alternatifleri oluşturdular. 근데 얼마 안 있다가 이거 하던 팀 중에서 로얄 마스터 어떤 분이 도전하시던 팀이 있었는데 그 팀에서 이거 하다가 이제 안 되신 분이 있거든요. Bu oluştuktan yani bu alternatif seçenekler sunulduktan sonra da bu alternatifi deneyerek Royal Master'lığa giden bir kişi, yani Royal Master'lığa meydan okuyan bir kişi vardı ama o meydan okuma gerçekleşmedi. 이거를 다 아래를 멤버들을 확인하고 캔디 포인트가 안 된 사람들이면 이 조건을 만약에 하는 거면 다 확인을 해야 되는데 그게 꼼꼼하게 안 되시는 리더분들이 있는 팀에서 실수가 있어가지고 사실은 저 같은 경우에는 그냥 본인 포인트 어차피 채울 거면 채워라라고 얘기를 하는데 이렇게 하실 수도 있다는 거죠. Tabii ki normalde böyle bir meydan okumaya gidiyorsanız ve kişisel olarak hani kişisel puanlar tamamlanmış değilse ve ikinci bu alternatif seçenek uygulanacaksa o zaman en üstten en alta kadar bütün kişisel tamamlanmamış olan kişilerin tek tek gidip titizlikle alttaki puanları incelenmesi gerekiyor ama bir ekip bunu yanlış yapıp hesaplama hatası yaptığından dolayı tüm büyük meydan okumanın tamamı başarısız oldu. 그리고 이제 그 소비자가 정말 많으신 분들이 있거든요. 그런 분들은 당연히 이거 할 수 있겠죠. 왜냐면은 결국에는 이게 전달에 내 소실적의 소비자 매출이 정말 많으면은 당연히 이 기준을 통과하실 수 있는 분들이 많잖아요. 그러면은 사실 문제 없거든요. 그런 분들은. Tabii ki bazı kişiler hani alt üst kariyerlere ilerlemeden de mevcutta belki bir ikinci kariyerde de çok fazla tüketici grubuna sahip olabiliyor. Tüketicilerden kaynaklı çok fazla satışın oluştuğu da hani oluştuğu gruplar da oluyor. Böyle kişiler zaten mevcutta tüketicilerinden kaynaklı alttaki puanları fazla olduğu için her ay fazla olduğundan dolayı bu yöntemi hani rahatlıkla uygulayabilirler. 그래서 내가 포인트가 지금 30만 포인트여도 이 조건을 전달 소실적 뭐 1.3밀리언 요 포인트 요걸 맞추면 내가 이게 될 수 있는 거잖아. 오젤, Hı 테미실리 hı. 이게 될 수 있는 거잖아요. 이게 되면은 내가
70대 30, 내가 본인 포인트는 30만이지만 70대 70도 맞을 수 있는 거죠? Hı. Yani mesela benim kişisel puanım 300 bin puan olduğu halde önceki ayda benim minimum küçük kolumda 1 milyon 400 puan çıktığını düşünün. Ve böyle olduğu durumda tabii kişisel puanım 300 olduğu halde 700 eşleşmede alabilirim. 오빠 그 짜는 언니 말은 이거 있잖아 위에 있는 거 이거를 한번 그림 그리면서 얘기하자고. 이거? 그 예를 들면 이렇게 포인트는 30만인데 이렇게 나약할 사람처럼. 세일즈인데 아니야 그 뭐지? 본인 포인트 30만인데 세일즈 갈 사람처럼 예를 들면서 한번 하자고. 아니면 본인 포인트 70인데 이렇게 나약할 사람처럼. 한번 이렇게 그림 그리면서 하자고 하는 거야. 내가 지금 안 그래도 그림을 좀 보여줄 건데요. 잠깐 기다려봐요. Yani ben örnek hazırlamış onu gösterecektim. Canan abla senin dediğin. 내가 안 그래도 계보도랑 좀 이런 거를 좀 많이 보여주려고 했는데 잠시만요. Bir saniye. 보이지? 잠깐만. 오빠 보여.